Och haut wéilte mer e bëssen de juristesche Volet a Saache Corona an der Corona-Impfflicht verdéiwen. Ee Mann, deen d'Gesetzer aus dem FF kennt, ass de Jurist a fréiere Procureur vun Dikrech, Jean Bour, dee perséinlech fir eng Impfflicht plädéiert. Dëse Jurist tendéiert och éischter, wat d'Corona-Moossname betreffen, a Richtung zentralistescht Frankräich an net a Richtung Bundesrepublik Däitschland mat engem federale System. De Jean Bour um Mikro vum Marc Thoma. Ech mengen, am Frankräich hu se jo elo emol de Conseil d'État, se hunn hire Conseil constitutionnel, deen elo, dat ass natierlech net elo d'lescht Wuert, dat geet elo am Frankräich an da geet et an Däitschland, déi si jo nach erëm hannendrun, wann dann herno hiert Bundes, hiert Bundesgerichtshof no 3 Joer seet, dat do ass net gutt, d'Franséisch, d'Fransouse soen, 't ass gutt, Stroossbuerg seet eis, ech hunn lech jo gesot, et geet drëm fir d'Feier ze läschen. Ob dat Feier elo zurecht geluet ginn ass oder net, ass dann de Problem net. Et muss geläscht ginn. Jo, sécher. Ech weess net, ob mir Stroossbuerg erliewen, mee duerfir hu mer jo also d'Jurisprudenz och zu Stroossbuerg an och op anere Juridictiounen. Frankräich zum Beispill, déi sinn, déi existéieren an déi Argumenter, déi sinn ëmmer d'selwecht. Wann Der elo giff vergläiche Frankräich, Däitschland, Frankräich als Zentralstaat huet et jo da vill méi einfach wéi Däitschland als Föderalstaat. Ech hunn, ech muss iwwer, ech muss heiansdo de Kapp rëselen. D'Fransousen hu jo déi éischt, och elo nach, am Ufank ass ëmmer gesot ginn, wéi si jo schlecht do stoungen, net elo mam Impfen, mee am Allgemengen ass gesot ginn, Kuckt emol, also bei eis, de Macron, deen Napoleon, alles zentraliséiert vun uewen erof, ha, amplaz datt se d'Buergermeeschtere froen, datt se d'Jenny a Männi froen an esou weider an esou virun. Kuckt emol d'Angela Merkel, wat huet dat, also dat huet déi Saach am Grëff. A wat hat d'Angela Merkel? Näischt am Grëff. Seng 16 Oberhäuptlingen, déi sinn, déi hate knapp, datt déi sech d'Klätsch an de Grapp ginn hunn, datt se d'Panz gerappt kruten, dann hunn déi deen aneren Dag gesot, sou, a lo maache mir emol wéi mir wëllen. Also, dat hunn d'Fransousen, do huet ni ee gesot, passt ganz, dach den, de Cohn-Bendit hat do ëmmer eng Interventioun, deen huet gesot, passt ganz gutt op, dir Fransousen, mir, en ass jo och Fran, ech mengen, en huet franséisch Nationalitéit jo och, En huet gesot, Passt ganz gutt op, wat mir Fransouse vun den Däitschen halen. An Däitschland sinn hoergenau déi selwecht Problemer, trotz hirem Federalstaat. Dir gesitt jo elo bei den Ëmweltschied, wou de Problem sech och erëm stellt, wou gesot gëtt, Mä mir mussen dat, mir mussen dat iergendwéi zentraliséieren. Do geet et jo net, datt all Landrat, all Buergermeeschter an all, ech nennen dat ëmmer d'Oberhäuptlinge, wa se d'Merkel esou als hetzeg duer, dat huet sech jo déi ganzen Zäit par rapport zu all deem Covidsdéngen bei senge Landesfürsten do ni duerchgesat kritt. Dat ass vläicht gutt, well Der dann net déi parteipolitesch, Dir gesitt jo am Frankräich, sinn ech France Insoumise, sinn ech Lepenist, da sinn ech géint d'Impfen. Also dat ass jo eppes, wou ee seet, lauschtert emol, opgepasst, hein. A mir hei, Lëtzebuerg, mir leie tëscht Frankräich an Däitschland. Wéi gesitt Der dat dann? Jo, mir hu jo elo, also wann Der mech gifft froen, wat an deem leschte Covidsgesetz steet, wat jo, mer hunn e Reglement opgrond vun dem État d'urgence. Dann maache mer e Gesetz draus. Dann huele mer e puer Sätz eraus, setzen der 3 bäi, changéieren zwee, 4 ass zwee, zwee ass 10, 5 ass 6 an esou weider. Dat do bei de Begriefnisser esou vill an dann do esou vill an hei an do. An dat changéiert dann all Mount. Wann ech Iech misst soen, wat elo drasteet, genau, Wéivill kann, da géif ech soen, kann ech der net soen. Da misst ech déi 10, 12 Gesetzer duerchkucken an ëmmer ënnersträichen, wat ewechkomm ass an esou weider an esou virun. Also dat ass fir e Jurist, wou en drop op den, loosse mer soen, wierklech op de Wuertlaut géif ugoen, net esou iwwert den Daumen, da komm, da dinn ech eben d'Mask iwwerall un, dann da leien ech richteg. Also dat, dat, dat ass eng, eng Mer à boire. A mir. Ech wëll elo kengem och politesche Reproche maachen, mee mir hunn, wa mer Chance hunn, soen ech jo, da komme mer mat engem, wou Der duerch, wann Der, wann Der riicht duerchfuert, da kommt Der och duerch eng Kéier. Dir schneit se, Dir schneit se esou riicht, Dir kommt ëmmer riicht duerch. Awer, awer dat, dat, dat kann awer och mat all deene Mutanten an, an. An a Varianten an esou weider, well dort kënnt jo och nach derbei, wann dee Virus zirkuléiert, mutéiert en, a wann 20 Prozent net geimpft sinn, da fiert e weider an dann, dann, da, da, da gëtt dat eben näischt. An also ech perséinlech si fir eng Impfflicht an da koste wat es wolle. Et, et ka jo och, et kann een elo net, wann een elo erëm seet, jo Stroossbuerg, jo déi sëtzen eis do am Nacken, wat solle mer maachen? Mä da kann och de Riichter soen, ech sprieche keen Urteel an iergendenger Affär, well ech weess net wat Stroossbuerg seet. Dat huet Der jo emol mat de Protektioun vun de Lanceurs d'alerte gesot. Et ass ganz vill méi einfach im Nachhinein, wann een dat Ganzt iwwerbléckt, soen, hei, hei ass, sinn d'Faiten am Detail, do ass de Prinzip, wéi wann een e bemol am Ufank e Parquet, deen an deeër Situatioun, jo, dee kann net soen, ech decidéieren elo, ob dat do e Lanceur d'alerte ass. De Parquet, dee, besonnesch wann ee Partie civile sech constituiert, da. Da leeft dat. Also ech mengen ëmmer Stroossbuerg im Nachhinein. A wann ee seet, mir maachen näischt, well mer wëllen net do eis blaméieren oder Gott weess wat, et geet hei ëm Mënscheliewen. Wann ech da richteg verstan hunn, da wäre mir gutt beroden, wa mer um Wee op Stroossbuerg léiwer giffe mol op de franséischen Zuch klammen, oder? Also ech soen Iech jo, Ech wëll keng franséisch Politik maachen. Ech hu wéi do bemol gesot ginn ass, sou, lo ginn emol Neel, ech nennen dat op gutt Lëtzebuergesch Neel mat Käpp maachen. Hunn ech geduecht, oh, d'Fransouse si jo och e bëssen ëmmer, de Macron ass jo awer och esou e bëssi jee nodeem geschwomme wat en an esou weider. Dat do war eng couragéiert Decisioun, Dee spillt gegebenenfalls jo seng Présidence och. Lo kënnt Der soen, ma wat geet Iech Lëtzebuerg de Macron un? Oder d'Fransousen? Jo, éischtens sinn et eis Noperen, zweetens sinn se an der EU, drëttens, eist, eisen Droit leent sech deem un an véiertens, wa Cattenom an d'Luucht geet, Da soe mir, Ho, dat sinn d'Fransousen, déi solle sech domadder demerdéieren. Also ech si méi frou, wann an Frankräich d'Zuelen erofginn, ech sinn och frou, wa se an Däitschland erofginn, déi si jo nach net op deem selwechten Niveau. Firwat, je n'en sais rien. Also ech wär schonn fir, ech hu gutt schwätzen, ech sinn net an der Regierung, ass meng perséinlech Meenung. Ech weess jo och wat ka geschéien, wann een net ka geimpft ginn, wann der net, wa keen Impfstoff bei eppes besteet, oder wann et eng Krankheet ass, géint déi et iwwerhaapt keen Impfstoff gëtt, datt een dann déi, wann der am Waasser, wann der amgaang sidd ënnerzegoen an et geheit een et, da sot der net, Also entweder gitt der mer elo en anstännege Rettungsschlauch, esou e Seel oder elo esou en Aart, wou ech mech emol kënnt retten, dat wëll ech net. Entweder hei mat engem Drëtt, mat engem Éischtklass-Boot u Land gezunn, mee déi, déi, dat, dat dote wëllt deen hei net. Jo, dat ass vläicht eng mental, psychesch Astellung. Also ech vu baussen aus Gekuckt, wou e kënnt soen, Du hues gutt schwätzen, du sëtz an dengem Büro mam Här Thoma ze schwätzen iwwer de Wuer. Wann Dir Iech eens sidd domadder, hu mir eise Problem nach net geléist. Mee ech perséinlech, ech soe besonnesch, besonnesch, mee net nëmmen am Gesondheetswiesen, fannen ech et op gutt Lëtzebuergesch eng Sauerei. Dir gitt gesond, Dir gitt mat engem gebrachene Been an d'Klinik an Dir kommt mat engem Covid leider herno op der Intensivstatioun. Wou der herno erwisenermoossen deen an der Klinik opgeholl. Da kann een dach net soen, oh déi Maladie nosocomiale do, déi an de Kliniken, do kënne mer näischt dergéint maachen. Deet mer leed, hein. Also do sinn ech, do, do sinn ech awer Kompromëss, also am Gesondheetswiesen au sens large. Déi eeler Leit an den Altersheimer, mä déi si jo net vu sech aus méi, déi konnten net era, wien huet, vu wou kommen déi Déngen hier? Se si vu bausse mat erageschleeft ginn. Lo kann ee soen, déi Zäit war d'Impfen nach net esou, et huet déi, déi eng hu missten déi éischt sinn an déi aner déi lescht. Stellt Dir, kuckt emol nëmmen déi, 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 déi e bësse déi, déi absurd Situatioun, vu Méint hu mer nach déi, Gebrandmarkt, déi sech do solle virgedrängt hunn mam Impfen, an haut lafe mer dem Gesondheetspersonal mat der Seringue no, ma loosst iech dach wann ech gelift impfen. Da soen déi Betreffend dach, so a a wat hutt der mat eis gemaach, haut wäert der frou wa mer eis, wa wa haut kéint der eis heem et bréngen, ne. Also ech mengen do, do soen, do kann ech nëmmen op gutt Lëtzebuergesch de Kapp rëselen.